Hello. こんにちは。本日もキークリエイティブスタジオオンラインご覧いただきありがとうございます。今日のトピック聞いてみましょう。What is the topic for today? Okay, today I'm going to talk about color theory again. はい、今日は色の理論についてお話しいただけるそうです。Okay, so when it comes to color, I think it can get a little confusing for some people when they're really trying to understand it. Once they start looking at like color wheels and color charts and things like that, and start talking about primary colors and secondary colors or complementary colors and things like that. So I'm going to try my best just to explain it simply and give you guys an overview of what to consider. はい、今日は色の理論ということなんですけれども、カラーチャートですとかカラーホイールですとか、そういった色を定義する道具があったりとか、あと言葉としてはおそらく皆さんも三原色とか二次色とか補色とかそういった言葉って聞いたことあると思うんですけれども、基本的にこういうことを一旦押さえておいた方がいいかなっていうところで、キー先生の方からお話しいただくそうです。よろしくお願いします。Okay. So I think the important thing to consider is, okay, if you think about like color wheels, for example, there are many kinds of color wheels. And I've heard in some schools, there's some arguments in terms of like which ones are the most accurate ones. はい。例えばですね、この色っていうことを考えるときには一番最初に出てくるのがカラーホイールっていう色相関っていうものがあると思うんですけれども、でもいろんな種類があるんですね。実は一つのカラーホイールっていうのが正しいっていうふうに決まってるわけではなくって、世の中にはいろんな種類のカラーホイールが考え出されていて、その流派によってこのカラーホイールがいいとか、いうようなどっちが正確だみたいな議論があるそうです。So I think we should be clear about like what kind of color wheel are we talking about, right? Are you talking about additive color or subtractive color? はい。なので、まずそのカラーホイールっていうことを話題にするのであれば、どのカラーホイールを指して言ってるのかっていうことについてだけは、まず最初にしっかり認識しておかなくてはいけないと思います。で、そのいろんな種類があるって言ったんですけれども、その中でも加法混色のアディティブカラーのカラーホイール、それから、原法混色のカラーホイール、サブトラクティブカラーホイールっていう、この2種類についてはもう全くタイプが違うので、しっかり押さえておきましょう。Okay, so if we're talking about additive color, all right, basically we're talking about color that is being used for design for light, like lighting or let's say on a stage or something like that. はい。で、加法混色って言った時にはもう光のデザインですね。例えばライティングだったりとかステージの演出で使うような時にはこちらの加法混色の、カラーホイールを使ってお話をします。People tend to think of like red, green, blue, as being like the main colors like to be working with in terms of art, but that's really more so for like additive color. で、色の話をするときに赤、緑、青、この3つの色を主にアートの、基本的な色として取り上げがちなんですけれども、実はこの赤、緑、青っていう3つの色は加法混色の三原色です。So the truth is, when it comes down to art, paint and things like that, what you really want to look towards is subtractive color. はい。で、実際にはですね、この描画の方ですね、光ではなくて絵を描くっていうことになってくると、原法混色のカラーホイールで物事を考えなくてはいけません。So those primary colors are really going to be cyan, yellow, and magenta. はい。で、この、原法混色の場合にはですね、三原色っていうのがサイアン、青、ぽい色ですね。それから、イエロー、黄色、それからマゼンダっていう赤っぽい色。この3つの色が原色になります。So it's these primary colors that you combine together to get another color.
で、このサイアン、イエロー、マジェンタ、この3つの色をこういろいろにミックスして別の色を作り出すということになります。Off the cuff, I think the best example I can give is like if some of you are still using printers, okay, the color cartridges that you get, are cyan, magenta, and yellow. They're not red, blue, green, right? はい、プリンターをですね、インクジェットのプリンターを持っている方はご存知だと思うんですけれども、そのインクのカートリッジを買いに行くときにですね、赤、緑、青のカートリッジっていうものは買わないですね。カートリッジっていうのは大体サイアン、イエロー、マジェンタ、あるいはもうちょっとそれの補色的なものになってくるかと思います。Right. So I'm gonna just really quick. I'm not sure if this is gonna be helpful or not, but I'm gonna go to my iPad just for a moment for a couple of demonstrations here. Okay. はい、ではここから iPad の画面をご覧ください。Okay. この状態だとカーソル見えないと思うのでペンで書いていきますね。Yeah. So okay. So this is what we have here. This is what we call is an additive color wheel. で、今お見せしているのがアディティブの方ですので、加法混色のカラーホイールです。Okay. Now, this is designed in terms of like for understanding light. So when you start combining these colors, you're going to get white light. はい。で、この、カラーホイールは光の色を表す時に使うもので、この色をどんどん足していくとですね、最終的には白になるカラーホイールです。Yeah. So basically, if I have, let's say this red here, and I draw that across to this green here, and then another point over to here, this blue, okay, and then over to here, okay. So you have like this. Okay, good. We have like this relationship here in terms of, that psychological or that stereotypical image of like what the primary colors are in terms of like red, green, blue. Right? はい。で、今こういうふうに正三角形を描いてみました。赤から緑、それから青を結ぶとこの正三角形ができるんですね。で、おそらく皆さん心の中で色の三原色って言ったら赤、緑、青だよねっていうふうに覚えてらっしゃると思うんですけれども、これはここから来ています。Okay. Now, I'm sorry. I hope this is not going to get too complicated. Okay, but so this is an additive color wheel. All right. In contrast to that, this is a subtractive color wheel. Okay, which is slightly different. If you can see the difference between the two. Okay. はい。あまり大きく違わないなっていうふうに思われるかもしれないんですけれども、今度新しくお見せしている方が原法混色のカラーホイールになります。Okay, so in here, the actual primary colors that we have here, again, I said it again, we have yellow, okay, and if I can bring this down over to this, straighten out, okay, magenta over here, and then from here I want to go over to cyan, okay, and I should put that here, okay, and then from here, back up to the straighten out, okay. はい。で、今度はこちらの原法混色のカラーホイールにもやっぱり三角形を描いてみました。これは先ほど申し上げたように、イエロー、マジェンタ、シアンっていう黄色、赤っぽい色、青っぽい色の3つを結ぶとこんな風な正三角形ができます。Right. So here, so this yellow, this cyan, and then there's サイアンとかマジェンタっていうのはあんまり聞いたことないなと思われる方いるかもしれないですけど、よくね CMYK なんていう言い方しますけども、その CMY がサイアン、マジェンタ、イエローですね。K はブラック、黒ですね。Yeah. Or Ki? Ki color. Not me. Not me, but basically, yeah. Okay. But here, you have these other colors here, that those psychological colors that we were talking about, which was okay, I'm gonna use 何色で示そうかなって考えてるんですけど、黒だと見えなくなっちゃうんですね。さっき CMYK の K はブラックで B じゃないのって思うかもしれないですけど、キーっていう呼び方なんですよね。
キー先生とは違います、ね。冗談言ってましたけど。はい。Not me. So, okay. Come on. Here. And then down to here. Okay, basically speaking, all right. So here's that, that blue, right? And here's like that red, and here's that green. That people tend to think of like primarily in terms of colors, but these are really the colors that you get when you mix the other primary colors, which are cyan, magenta, and yellow. はい、で実はここにもですね、赤、緑、青を結ぶと逆三角形ができます。もちろんこのカラーホイールいろんな色が混じってますので、そういうふうにできるんですけども、この原法混色の考え方でいうと、サイアン、マジェンタ、イエローのこの3原色があって、この赤、緑、青という色は作れる色だよっていうことになっています。Okay. It's making a pentagram here. It's like it's magic. In a way. So 魔法の六角形が描けましたということですから。Okay. So I'm gonna give a quick demonstration just in terms of like the way how subtractive color works in terms of combining them together, that you're going to get black, but when some other colors overlap, you're going to get some other colors. Okay. はい、ではここからデモンストレーションをご覧に入れます。原法混色がどんな風にこの混色色を混ぜると機能していくかっていうところですね。Okay, I'll try to do this as smoothly as possible. So I'm going to put down three circles here, okay? 丸3つ書いてみますね。So here's one of yellow. Okay. 最初の丸は黄色で塗りつぶしになりました。Duplicate that. Alright, I'll pull this over はい、 here. これをコピーしてちょっとずらしたりしてみよう。Cyan. Okay. はい、今度はこの青ですね。シアンの色で次の丸を塗ってみたいと思います。Okay. Here we go. Please fill. Okay, good. And then I'm going to make another one. はい、もう一つも同じようにしますね。And magenta. で、3原色の最後の1個、マジェンタで塗ってみます。Excuse me. That should do it. And boom, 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 boom. Okay, good. Here. So basically, if I multiply these over, これをみんな定山で重ねていきますね。okay, a little bit. Okay. ね、見づらいのでズームインしてご覧ください。Okay. はい、CMY の3つの丸が重なった状態ですね。Okay, I'm sorry. I'm like everybody else, it's like doing math when it comes to color. But here, so I've combined this yellow, magenta, and cyan. But you see, like in the center here, we have like in the center, we have like a pure black in there. はい、で原色混法の3原色が3つ重なり合ったところ、ここが真っ黒になっているのがお分かりだと思います。これがこの混色法の特徴です。So essentially, like I said before, like that's the effect that you get, when your printer is at work. It's combining these three colors here. はい、でプリンターがCMY K がある場合もあるんですけれども、 K がない場合ですね、 C と M と Y のこのサイアン、イエロー、マジェンタ、この3色で黒を作って出すこともできますよね。でそれはこの混色法で出している色だということができます。 Okay, so and cyan here, right? And of course, like this is black here, right? Okay, but you notice that in contrast, the secondary colors here, that here we get a green, right? で2色だけ、隣り合ったところを混ぜ合わせると、まずは緑ができております。 All right, so let me do that again. Back. There we go. Come on. There we go. There's a green. Okay. I'm sorry, this is a little bit dark, but actually this here is a blue. はい。
でちょっとねこの画面上だと随分暗い色に見えてると思うんですけれども、ここにはブルーができてます。青ですね。Okay, and here's like the real red that we're getting. Even though this magenta looks kind of similar, but actually, yeah, this red is actually is a real red in here. そして黄色とマゼンタが重なっているところは赤、いわゆる赤になっております。Okay, so I'm going all over this so you guys can understand. Like when you make these combinations, this is what you combine to get different kinds of colors. Okay, this is much different from, let's say, try to mix red, blue, and green. In terms of like additive color, because that's going to go towards white. はい。で、ここまでのお話でぜひ覚えていていただきたいのが、可色混法、光の三原色って言われる赤と緑と青っていうのが三原色だと思われてると思うんですけども、それと、原法混色っていうのは三原色が違うよっていうことですね。で、その三原色っていうのがイエロー、サイアン、マゼンタ、シアンで、日本だとシアンって呼びますね。青っぽいのはシアン、マゼンタ、赤っぽいのがマジェンタですので、この3つをこんな風に混ぜ合わせると、もともと私たちがいわゆる三原色と思っていた色ができるということです。はい。Just quick, and I'm sorry, and it's a little bit difficult for me to do the exact same kind of demonstration here because there's some limitations to Procreate. So I'm sorry, but I can show you quickly an example here in terms of this being an additive color example here, right? はい、ちょっとね、プロクリエイトで完全に再現するのは難しいんですけども、これもう一つデモをしてみたいと思います。今度は加法混色のいわゆる RGB って呼ぶものですね。赤、緑、青を混ぜ合わせたときにどうなるか。Right. But if you notice, like as I go down here, as I screen this, you see that I'm getting this magenta and this cyan color here, in the corners of because it's overlapping. So you can see there where it's overlapping. In the green, there's a little bit of cyan, and then in the red, there's that magenta. はい、で今ですねこの重ね合わせのモードをスクリーンにしているんですけれども、こうスクリーンに設定した時にですね、赤のところにマゼンタが見えてます、グリーンのところにサイアンが見えていますっていうところがご覧いただけると思います。Right. Or if I did it on the let's say I'll pick the green here for example, see how that turns out. Yeah, you can see. Yeah, if I combine that, then there's the yellow, the combination of the green. So the truth is, if I did this for all of them. でまたこうグリーンのところで同じようなことをすると黄色が出てきたりとか、そういうふうにこの3つの重ね合わせたところをですね、スクリーンモードでWell, that's what happens. Sorry. Yeah, どうぞごめんなさい。スクリーンモードね。Yeah, so it turns to white. so you don't see anything in the center, right? Because it's being combined. It's making white. So this would be for additive color. はい。で、こうスクリーンモードに全部設定した時にはもう画面が真っ白になりましたね。これが、真ん中3つのサークルが重ね合わさったところが真っ白になるっていう加法混色の特徴が今ご覧いただいたデモになります。So my main point is, oops, that's not the other one. My main point is that when you're thinking about making your colors when you're painting, for art, things like that. Yeah, you want to think cyan, yellow, and magenta to be working with. Okay? で今日お話ししたかったのがこのイエロー、サイアン、マジェンタの CMY のこの3原色を覚えておいていただきたいっていうことです。印刷物を作るときにはこの3つの色がとっても大事になってきます。Okay, so we can do a whole semester's worth of discussions on terms of color, but I'm going to stop for today. I'll come back
next week with another discussion on color. So right now, I mean, this is just want to set you guys up to understand. When you start thinking about your color, are you talking about subtractive color or additive color? If you're talking about art, you really want to think about subtractive color. Sorry. 色の理論についてお話しし始めるともう1ヶ月あるいはもう1学期間全部ずっとお話し続けられるぐらいトピックたくさんあるんですけれども、もう今日はまずは頭の整理ということで、加法混色、減法混色っていうのがあるよということをお話しさせていただきました。そしてこの絵を描く方ですね、光ではなくて紙の上に色を乗せていく方だと減法混色の三原色が大事になってくるよということを覚えておいていただきたいと思います。Okay, so now we have that, and then the next week, we can talk about the psychological impact, that color has on your audience. はい。で、来週も引き続き色のお話をしていくんですけれども、鑑賞者の人がどんな印象を持つかっていう心理的な色の影響についてお話ししたいと思います。Okay. All right. Hope that was helpful, guys. And I'll see you guys next week. はい。では、また来週、キークリエイティブスタジオでお会いしましょう。さよなら。ありがとうございました。That was awesome. See you next time. Bye-bye.